Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia morro nos cuminsando Promé dia di luna di december. Interesante pa nos hunto yama Dios danki. Danki cu dor di su palabra Dios ta cuminsa prepara nos. E ta yena nos di speransa, di konfiansa, pa nos por krese mas i mas den dje i pa nos por selebrá e su nasimentu. Esta pa nos rekonosé i asektá Kristu dia pa dia mas i mas, pa nos krese komo kreyente kristian. Bon bini na nos programa Bon Dia ku Hesus. Na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santo. Amen. Riba e dia di awe, djabierne, bo, e djabierne nos a yama penitencial. Penitencial, pasobra tur djabierne nos ta corda riba locual Jesus Señor el a haci pa nos riba cruz. El a ser sakrifiká, El a muri pa nos pikánan. I p'esei Tata Santu, awe mainta personalmente mi ke pidi bo pordon pa tur sorto di ofensa na bo i kontra bo, i kontra kua ku ta Un di nos rumannan, pa tur lokual komo saserdote mi a por hasi robes, pordon, Señor, pordon. Pordon nos ta pidi bo Tata pa tur nos gobernantenan, pa nan fayonan, pa nan erornan, pa nan desishonnan egoista, Pa tur e momentu nan kaminda nan a lubidá riba bo pueblo i keda sin kumpli ku nan. Pordon, Señor, pordon. Pordon, Señor, pa nos iglesia, pa nos Papa Francisco, pa nos obispo nan, di manera espesial nos obispo, Pa tin biaha pa nan negligensia, pa nan frialdad, e pa nan falta di pastoreo, i tambe pordon pa nos pastornan, pa nos saserdotenan, pa nos religiosonan, misioneronan, pa tur e momentunan kaminda nos No a kumpli ku nos tarea i mishon di guia bo karnénan, di bira misionero, di sea misionero, pa nos falta di kompromiso, di amor, di fieldat pa ku bo i pa ku nos pueblo. Señor, tene piedat di nos. Pordon, Señor, pa tur e faltanan ku nos mayornan, pa falta di orientacion, pa falta di amor, o djis pa motibu ku nan no tabata huntu ku bo, nan a faya, nan a malkriá o desorientá nan yunan. Pordon, Señor, pordon. Pa pordon pa tur e pikánan ku ta wòrdu kometé den seno di famia, den seno di nos gobièrnu, den seno di nos iglesia, den den seno di nos komunidatnan. Pordon, Señor, pordon pa nos falta di testimonio, di kurashi, pa nos falta di kompromiso pa ku Bo i pa ku Bo Palabra. Pordon, Señor, pordon. Nos ta pidi Dios pordon. interesante, nesesario pa nos ora nos ta faya, ora nos ta kometé piká. Bale la pena i ta nesesario pa nos arepentí, pa nos konfesá nos pikánan. Mi rumannan, ban pidi Señor Dios su grasia pa no laga nos kurason bira duro, frio, indiferente, pa ningun di nos akostumbrá biba, buska i estima piká. Na kontrario, Señor, duna nos forsa, yena nos di sabiduria pa nos rechasá piká, pa nos bringa kontra piká, pa nos no permití piká biba den nos seno di famia, biba den nos seno di nos di nos trabao, biba den nos kurason. No, Señor, libra nos de tur kos ku no ta bon, libra nos di tur sorto di tentashon i fortifiká nos, kompañá nos. I tambe, mi Señor, den nomber di tur i kada un di nos radioeskucha, nos kier pordoná esnan ku a ofendé nos, esnan ku a trata nos malu, esnan ku a kalumniá nos, esnan ku a papia malu di nos, esnan ku no ta stima nos, esnan ku a traisioná nos, tur esnan ku a pone nos sufri, nos ta pordoná nan, Señor. Mi ta pordoná nan pasobra nan no tabata sa kiko nan a hasi. Bendicioná nan, esnan ku nos ta yama enemigo, esnan ku a traicioná nos. Yena nan di bo poder, di bo gracia. Drama spiritu di kombershon, bida nobo, santidat, piedat, amor pa ku nos tur, Señor. I duna nos un kurason miserikordioso, generoso, atento. Danki, masha danki, mi Señor. Libra nos di tur malu i no permití pa nos sigui aktua manera mundu ta indiká nos na kontrario. Duna nos un kurason kapas di stima, pordoná i sea miserikordioso, bibando i hibando un bida kristian. Danki Tata Santu i danki pa tur esnan ku ta kumpliendo un aña mas di bida. Sigui obra den nos kada un su kurason, nos famianan i libra nos Señor. Gloria na Tata i na Yu na Spiritu Santu, manera tabata kuminsamentu, ta awor i ta pa semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Hesus, compañero fiel, mi mester di bo mas. amor den mi kurason. Yuda mi, oh Hesus, pa konfia den bo. Duna mi bo mannan pa mi por kana ku bo. Saka e malu ku tin den mi i dispone bo amor den mi kurason. Amigu fiel, Hesus, mi amigu fiel, amigu fiel, mi amigu fiel, mi amigu fiel, amigu fiel, mi amigu fiel, amigu fiel, mi amigu fiel, amigu fiel, mi amigu fiel. Saludo na tur radio escucha y tur cu huntu ta reza. Dios di amor, Dios di paz, Tata Santo, mi ta agradeci bo pa un dia nobo, Dios. Mi ta agradeci bo, Señor, pa bo gracia abundante pa supla bida den di nos. Un dia nobo awe, o Señor. Ku bo ta duna nos, o Señor, for di bo gracia abundante, o Señor. Pasobra tur kos, o Señor, ku bo ta regalá, o Señor, nos no ta digno, o Señor. Pero bo gracia, Señor, ta reabundá, o Señor. I bo ke duna abundantemente pa nos kopa yena basha afó. P'esei, o Señor, mi tin motibu pa mi por alabá bo i glorifiká bo i bendishoná bo, o Señor. Abo ku ta Señor Todopoderoso, abo ku ta Dios bondadoso, hustu i fiel, abo ku ta nos abogado defensor i bo mes ta Dios, un hustu hues, ku no ta husga a base di nos debilidatnan, pero konstantemente ta keda bati na nos kurason pa nos por permití abo drenta, o Señor, i manifestá i transformá nos, o Señor. I ku riba e djabièrnè aki, o Señor, e dia di bo sagrado kurason, Bo kurason, o Señor, ku ta yora i sangra, o Señor, pa nos salbashon, o Señor. Ku bo amor, o Señor, ta surpasá, o Señor, tur pensamentu humano, o Señor. Pasobra abo no ke husga nos, o Señor, pa medio di nos debilidat, o Señor, pero konstantemente, o Señor, bo ke brasa nos, o Señor. Konstantemente bo ke pordoná nos, o Señor. Konstantemente bo ke liberá nos, o Señor. Konstantemente bo ke sana nos, o Señor. Konstantemente, o Señor, bo ke tene nos man, o Señor. Pasobra abo ta e garoti, o Señor. Abo mes ta e baston, o Señor. I abo ta esun, o Señor, ku ta sali na enkuentro, o Señor. Di nos pekador, o Señor. Nos ku a keda pegá den tranke, o Señor. Nos ku a desviá for di e kaminda di lus i drenta skuridat, o Señor. Abo, Señor, konstantemente, o Señor, da ku bo bista fihá riba kada un di nos, o Señor. I awe riba e promé djabièrnè di luna aki, o Señor, Ku nos ta alabá, o Kristu Hesus, bo sagrado kurason. Ku e kurason di abo, Señor, transformá nos kurason, o Señor. Pa nos kurason tambe, o Señor, por bati riba el mesun latina, o Señor. Pa humanidat, o Señor, por pordoná, o Señor. Pa humanidat por buska pordon serka abo, o Dios. I pa medio di sacramento di confesion i pordon, o Señor, pa nos por absolucioná, o Señor, pa medio di un sacerdote consagrá, ku ta pará den persona di abo, Dios, ku bo a consagr'é, o Señor, p'e traha, o Señor, den bo kunuku. Kurason di Hesus, Yu di Tata Eterno, tene piedat di nos. Kurason di Hesus, formá pa Spiritu Santu den seno di la Birgen Maria, tene piedad di nos, pober pecador. Corazon di Jesus, substancialmente uní cu Verbo di Dios, tene piedad di nos pober pecador. Corazon di Jesus, di majestad infinito, tene piedad di nos pober corazon. Corazon di Jesus, tempel santo di Dios, tene piedad di nos pober corazon. Corazon di Jesus, tabernakel di Altísimo, tene piedad di nos pober corazon. Corazon di Jesus, traspasá pa un lansa, tene piedad di nos pober corazon. Corazon di Jesus, fuente di tur consuelo, tene piedad di nos. Corazon di Jesus, nos bida, nos resurreccion, tene piedad di nos. Corazon di Jesus, nos paz y nos reconciliacion, tene piedad di nos. Corazon di Jesus, sacrificio di pica, tene piedad di nos. Corazon di Jesus, salbacion di esnan cu ta spera den bo, tene piedad di nos. Corazon di Jesus, speransa di esnan cu ta muri den bo, tene piedad di nos. Corazon di Jesus, legria di Zu Santu, tene piedad di Dios. Cu bo corazon, Señor Jesus, tene piedad di nos y libra nos di tur malu, awe y semper, te den siglo di siglonan. Amen. Tin un lugar, caminda mi ke bai, caminda mi kier yega. Tin un lugar, caminda no tin dolor, ni tampoco maldad. Einan no tin hamber, no tin scuridad, ni tampoco enfermedad. No tin mucha cu ta nan so, solamente amor bo por haña. Solamente amor bo por haña. Mi ke yega shelu, mi ke bai mi cas, mi ke mira Cristo, pa sunchi su mannan santo. Mi ke yega shelu, mi ke bai mi cas, mi ke mira Cristo, pa sunchi su mannan santo. Tin un lugar, caminda bo corazon por haña gran paz. Tin un lugar, caminda bo por haña bo salvacion. Einan, bo carganan lo e kita, bo luz lo lombra mas. Jesus ke rescata bo for di infelicidad. Mi ke yega shelu, mi ke bai mi cas, mi ke mira Cristo, pa sunchi su mannan santo. Mi ke yega. Di promé lektura. Lektura di buki di profeta Daniel. Daniel, kapítulo shete, versíkulo dos te ku dieskuater. Den e tempu aya Daniel a bisa, Anochi mi tabata mira den un vishon, i mira e kuater bientunan di shelu tabata turbulá e laman grandi, i e kuater bestia grandi tabata subi sali for di laman. Kada un tabata diferente for di otro. E di promé tabata manera un lehon i tabata hala di águila. Mi a sigui mira kon nan a ranka su alanan i a his'é for di suela i a pon'é riba dos pia manera hende. Tambe nan a dun'é un mente humano. I ata e otro bestia. E di dos tabata parse un oso. E tabata lanta na un banda di su kurpa i e tabata tin tres repchi den su boka entre su djentenan. I asina nan a bis'é, Lanta, devorá hopi karni. Despues di esaki mi a sigui mira i ata, un otro bestia manera un leopardo, ku tabata tin kuater ala di para riba su lomba. Tambe e bestia tabata tin kuater kabes. El a haña poder pa goberná. Despues di esaki mi a sigui mira den e vishonnan di anochi, i ata, e di kuater bestia spantoso i teribel. E tabata tin un forsa estraordinario i tambe tabata tin djente grandi di heru. El a devorá i a habraká su víktimanan, i ku su pianan el a trapa loke a keda. E bestia aki tabata kompletamente diferente for di tur e bestianan, i e tabata tin dies kachu. Miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata, un otro kachu, un chikí, a sali meimei di nan, i tres di e promé kachunan a keda ranká ku rais ku tur su dilanti. I ata, e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende, i un boka ku tabata papia ku masha argoransia. Mi a keda weta i mi a mira kon nan a pone vários trono i un ansiano, yen di mahestat, a kai sinta. Su bistí tabata blanku manera lechi i su kabei tabata blanku manera katuna. Su trono tabata vlandam di kandela i e wielnan tabata manera kandela briante. Un riu di kandela tabata brota kore su dilanti. Miles i miles i miónes i miónes di hende tabata pará su dilanti, kla pa sirbié. E tribunal a kuminsá su sekshon i nan a habri e bukinan. E ora ei mi a sigui mira pa motibu di e sonido di e palabranan yen di agoransia ku e kachu tabata papia. Miéntras mi a sigui mira te ora nan a mata e di kuater bestia ei i a bent'é den un flamnan di kandela ku a destruié. Pa loke ta e otro bestianan, nan a kita e poder, ma nan a keda na bida pa un periodo di tempu stipulá. Diripiente, miéntras mi tabata kontemplá. e vishon durante e oranan di anochi, ata, den e nubianan di shelu tabata bini un ser, ku aparensia di Yu di hende. E tabata dirigí su mes kaminda e ansiano yen di mahestat tabata sintá, i nan a present'é na e ansiano. Nan a dun'é outoridat, honor i poder real. I tur pueblo, tur nashon i tur lenga a sirbié. Su poder ta un poder eterno ku lo no ta kita nunka, i su reino lo no ta destruí nunka. Palabra di Dios, nos ta alabá bo, Señor. Nos lectura nos ta sigui interesante lesando, meditando riba buki di profeta Daniel awe capítulo shete versos dos te cu dieskuater. Interesante henter capítulo shete manera esun promé ta papia riba con un dia Dios lo cambia tur reino corupto, tur reino cu a haci pica, nan ta ser cambia pa Dios su reino. Y den e capítulo shete cu nos a caba di scucha, e vision di Daniel den su contexto ke trese kuné un speransa, un speransa pa pueblo di Israel, Dios su pueblo fiel. I apesar di tur sorto di peliger, i peliger dor di e fieranan, e lo t'ei tòg huntu ku nan. E fiera nan, e bestia nan ta referí na tur imperio, di manera spesial e imperionan romano ku nan tabata yam'é Imperio di Hierro. Un dia nan lo kaba na nada. I den e lektura nos por komprondé ku apesar di nan peligernan ku meskos ku awe, no awendia nos tambe ta ser amenasá dor di hopi bestia, hopi peliger. I e pueblo manera aya kompará ku esun di awe tambe e ta sigui sufri. E pueblo ku a ser redimí dor di Kristu Hesus, Dios su pueblo, pueblo kristian, nos mes tambe ta eksperensiá dia pa dia e krueldat awe di guera entre nashon kontra nashon, religion kontra religion, ruman kontra ruman. I apesar di tur kos, Dios su Palabra ta sigui un palabra bibu. Profeta Daniel dor di su vision e ta referí i e ta yena pueblo di speransa ku e Yu di hende ku lo bini lo trese pas, lo trese prosperidat i lo libra nos. E ta referí na Cristo Hesus. I Cristo Hesus ku ta sigui presente i ku ta presenta Tata su Reino i e Reino ku Cristo mes a instalá i ku ta sostené dor di Spiritu Santu su obranan. Lokual ku e buki ke siña nos tambe ta ku apesar di prueba, apesar ku e bestianan, ku ta referí na Diabel, e maligno, ku apesar ku e maligno ta sigui obra i aktua buskando manera di ataká i dividí, Tòg Hesus ta presente i ta Hesus esun ku ta libra nos di tur sorto di miedu i inseguridat. Pasobra Hesus su presensia ta un presensia viktorioso ku lo vense i ku lo salba henter humanidat. Buki di Daniel ku su tema sentral ta speransa, konfiansa, seguridat, apesar di peliger, apesar di tur kos, apesar di tur e bestianan ei teribel, e lo t'ei. I si boso ta ripará, despues otro dia mi mester apunta riba e sierto simbolismo ku Daniel ta bin kuné dilanti. Por ehèmpel, nos a tende e un kuerno pekeño ku a sali. E kuerno pekeño ta referí na e papalo, una papa. I tambe e ta referí na e evangelistanan, e kuater evangelista, ku nan ta ser representá dor di un bestia. Pero esei mi ta tok'é otro dia. O Heer, geef me antwoord. O, o Heer, zeg waar je toch bent. Zeg me nu, hou je nog van ons? Antwoord nu, als je ons kent. Is de tijd om te zeggen, is de tijd om wat te doen. De aarde die brandt als een fakkel, o Heer, de planten zijn niet meer groen. Zeg me hoe pijn is te dragen elke dag. Dat is waarom ik met u praten wil. Ik praat nu uit naam van iedereen. Alleen u kan ons zeggen, want de weg is zo leeg. O Heer, geef me toch antwoord. O Heer, zeg waar je toch bent. Met u voel ik me sterk en kan ik verder gaan. O Heer, met u voortaan. Met u voortaan. Oeh, met u voortaan. Salmo responsorial, Daniel capítulo 3, versículo 75 te ku 81. E refrain ta bisa, Canta Dios su honor eternamente. Nos tur, canta Dios su honor eternamente. Serunan haltu i seritunan, alabá Señor, kanta su alabansa i glorifik'é te den eternidat. Nos tur, kanta Dios su honor eternamente. Tur loke ta krese riba tera, alabá Señor, kanta su alabansa i glorifik'é te den eternidat. Nos tur, kanta Dios su honor eternamente. Bronsnan di awa, Alabá Señor, kanta su alabansa i glorifik'é te den eternidat. Nos tur, kanta Dios su honor eternamente. Lamannan i riunan, alabá Señor, kanta su alabansa i glorifik'é te den eternidat. Nos tur, kanta Dios su honor eternamente. Monsternan di laman i tur loke ta biba den dje, alabá Señor, kanta su alabansa i glorifik'é te den eternidat. Nos tur, kanta Dios su honor eternamente. Tur para den laira, alabá Señor, kanta su alabansa i glorifik'é te den eternidat. Nos tur, kanta Dios su honor eternamente. Tur bestia feros i bestia mansu, alabá Señor, kanta su alabansa i glorifik'é te den eternidat. Nos tur, kanta Dios su honor eternamente. Nos salmo responsorial nos ta sigui ku Daniel kapítulo tres, nos tabata resa bisa, Kanta Dios su honor eternamente. Kanta Dios su honor eternamente. Esta un salmo ku a lo largo di henter siman nos ta bin meditá riba dje, rekordando dos idea importante. Promé esta un kantika di adorashon. Un kantika di adorashon ku ta invitá nos pa nos kontemplá henter Dios su kreashon. I dos, E ta un invitacion pa mundo henter alabá, glorificá Dios, Dios bibo i berdadero cu ta haci su mes presente den cada criatura cu ta move. I nos tur ta ser yamá pa canta Dios su honor eternamente. Rosea di bida e ta supla riba bo. Sha-la-la-la-la. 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 Sha-la. Aleluya, aleluya. Shelu i tera lo pasa bai, Hesus ta bisa, pero mi palabranan sí lo no pasa bai. Aleluya. Proklamashon di Evangelio di Jesucristo segun San Lukas. Gloria na bo, Señor. Lukas, kapítulo 21, versíkulo 29 te ku 33. Den e tempu aya, Hesus a konta su disípulonan e siguiente parábola, Mira e palu di figu i tur e palunan. Ora boso mira nan saka blachi, boso sa ku zomer ta na kaminda. Meskos tambe, ora boso mira e kosnan aki ta sosodé, boso sa ku e Reino di Dios ta serka. En bèrdat, Mi ta sigurá boso, e generashon aki lo no pasa promé ku tur e kosnan aki tuma lugá. Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. Palabra di Dios, Gloria na bo, Señor Hesus. Nos evangelio, nos ta sigui mita no evangelio di San Lucas. E interesante ora nos ta escucha con Jesús dor di su palabranan ke presenta su mes, Dios su reino, Dios su presencia eh, semper viva. Eternamente. Pasobra Hesus su palabranan, mas ku mas ku nunka nos por bisa, nan ta sigui presente, aktual, pa esun ku sa mira ku wowonan di fe e batimentu di i ku batimentu di kurason pa motibu di amor. Señor Hesus ta invitá nos dor di kada akontesimentu pa nos sigui biba i rekonosé den kada akontesimentu e Su presensia. Pero nos mester mira tur esei ku wowonan di fe. E problema ta den nos i ku nos sieguedat. Pasobra nos tin wowonan i nos tin un kurason ku a kostumbrá ku e kosnan simpel. Esei ta un, nos por bisa, un trampa, bèrdat? Ya, nos a kostumbrá ku tur kos. I ora nos ta kostumbrá ku tur kos, nos ta hasi di tur kos un rutina. I di repente nos ta drenta na un dinámika di skuridat, di frialdat, komo ku nada ta importá mi, nada ta move mi, komo ku mi no ta haña emoshon dilante di Dios su obranan, ni deseo pa nos abri boka pa nos glorifiká i pa nos alabá Dios. Esta manera un nos ta yama un skuridat. Ku no ta yuda nos mira, ku no ta yuda nos ripará, kai na kuenta ku Dios ta manera e mata. E mata ku a ser sembrá den e profundo di nos kurason i ku e ta deseoso di produsí, duna fruta. P'esei nos evangelio di awe i bíspera di Advent ta yama nos tambe, por manera promé lectura, na e birtud di speransa. Speransa, mi amigo, speransa. No perde speransa, no perde speransa, mantené bo firme. Pasobra Dios su Palabra a bira bida i eternidad den Hesus. Ta p'esei. E no ta pasa bai hamas ni nunka. Shelu i tera lo pasa bai, pero mi palabranan sí, e ta keda. I e Palabra di Dios a bira karne i a bin biba meimei di nos. E ta referí na su mes. Kristu Hesus ta e Palabra ku a bira karne un di nos p'e keda ku nos, p'e fortifiká na nos. Pasobra e ta sigui presente, bibu, i semper Dios ta nase den nos, kada un su bida. Mi no sa si boso tin biaha boso ta ripará esei. Ora nos ta lanta temprano, ora para nan nos ta skucha nan ta kanta, ora nos ta sinti un deseo di sigui biba, ora nos ta sinti un deseo kiko nos ta bai hasi awe, Señor a ta mi aki. Si nos ta kai na kuenta ku ta Hesus, Hesus, Palabra, i Hesus su Palabra, Hesus su persona, esun den nos, anto nos ta laga e aktua. Hesus, su Palabra, Hesus mes ku su Palabra, e ta kuminsá move. Move, krese i nos ta lag'é, nos ta lag'é madurá, bira hecho den nos bida di kada dia. Pakiko? Pa nos kuminsá asumí komo fruta Hesus su persona, su manera di papia, su manera di pensa, su manera di aktua, ke men nos ta bira mas kristian, nos ta krista, kristifiká tur kos, mas kristian, mas kreyente, mas amabel, mas bondadoso, mas miserikordioso, mas sensibel, mas yen di pasenshi, mas yen di amor, mas, mas, mas. Esei ta nifiká krese. P'esei Hesus ta invitá su disipelnan i na nos tambe pa nos lesa e signonan di tempu. Pero nos mester ta konsiente, kai na kuenta ku e palabra aki ta sali na nos enkuentro tur dia. Hesus ta sali na nos enkuentro tur dia. Ma nos mester, nos ta yama persibí, rekonosé, asektá. Ta p'esei nos mester pidi Señor tur momento i na tur ora, Señor, habri nos wowonan di nos kurason pa nos por mira tur hende komo rumannan. Habri mi wowonan awe riba djabièrnè, Señor, habri mi wowonan di mi kurason pa mi mira den kada persona ku lo mi topa kuné riba kaminda awe, pa mi por mira e komo mi ruman. Laga misericordia nace delante di tanto inhusticia y hende bandona, pa nos ningun mustra dede riba otro, pa nos ningun critica, difama, calumnia otro mas. Hasi pa tur hende ku ta mira nos, nan por bisa, Ata! Ata! Kon nan ta stima otro! Esei sí nan ta berdadero kristian. Nan por bisa así di nos. Anto, solamente asina nos lo por bisa ku Reino di Dios ta serka. Reino di Dios ta serka. Ora un mama, un tata, nan ta rekonsiliá ku otro, ora nos ta desidí di kore saka odio, renkor for di nos kurason, ora nos ta desidí di kambia nos nos aktitut. Sí, mi amigunan, meditando no riba Hesus su palabra, nos tur ta yamá pa rekonosé. Nos kada un su vida komo un regalo presioso di Dios. P'esei for di nos fe nos ta keda ku e konvikshon ku den Dios nos lo yega na un final felis den Dios, ku Dios nos lo yega na un final felis sigur sigur, i esei ta e idea sentral di e evangelio. P'esei nos mester yena nos mes di speransa. Bale la pena lucha bringa, biba bon, bale la pena pa bo sigui pordonando otro su falta, bale la pena pa bo sera boca y stop di critica ferfela otro su vida, bale la pena pa bo sigui comparti locual cu bo tin cu esnan cu no tin nada, bale la pena mi amigo y mi amiga, bale la pena pasobra semper, scucha mi, semper y tur ora y momento Dios Tin, semper Dios tin e delaster palabra. Cielo y tera lo pasa, pero mi palabranan si ta keda. Mi tin fe den fieldad, mi ke comparti cu mi ruman, esei mi ke. Mi tin fe den pas y amor, mi tin fe den rectitud y honor, ma falta mas. Cuantu fe cu tin den mi, niun cambio no por tin, si no te ora mi acepta Jesús. Si bo tin fe, tin un bos ta sigura bo no ta so den es mundu aki. Si bo tin fe, tie pas tiu yuchi na soño speransa eterno den Jesús. Cu por carga tur carga y alivia tur pena den nos curazon. Un bida maravilloso di amor. Caminda tin fe. Tin un homber na ultramar, nunca entende klok di libertad, den soño so. Tin un dama e ta na rou, den un rei di auto y luho e ta, ta tanta bini mas. Y nos curazon ta kibra, ta tur forza mes ta flow, ma Cristo Salvador t'ey pa nos, pa honra nos fe. Tin un bos ta sigura bo no ta so den es mundu aki. Si bo tin fe, tie pas tiu yuchi na soño speranza eterno den Jesús. Cu por carga tur carga y alivia tur pena den nos curazon. Un bida maravilloso di amor. Caminda tin fe. Mi ruman. rumannan, nos a yega na final di nos programa Bon Dia ku Hesus promé dia di luna di desèmber, tras di porta di tempu di Advent, pa nos kuminsá prepará nos mente, nos kurason, pa nos kuminsá rekonosé den nos kada un su bida Dios su presencia, e marca cu Dios ta papia awe pa nos crece, pa nos duna fruta. Mare nos por comprende mas y mas Dios, pero bale la pena pa nos permiti Dios mustra nos kico no mester cambia, pa nos converti, pa nos cambia y pa nos cuminsa bira di Dios su instrumento y asina Dios su reino ta yega na nos. I pa medio di nos, e Reino di Dios ta ser plamá i proklamá na tur i den tur ambiente kaminda i unda ku nos ta bai, kaminda i unda ku nos ta move, sea den bo skol, sea den bo trabou, sea donde sea, bo aktitut, bo manera di biba kristian lo hasi presente Dios su Reino. Amén. Masha masha pabia na tur esnan ku a kumpli un aña mas de bida, hopi forsa, Dios bendiciona boso, animo mi amigo y mi amiga, nos ta sumamente contento ban participa di Santa Eucaristia, celebracion di Santa Eucaristia djadomingo, prome djadomingo di Advent. Ban prepará nos bon, ku hopi fe, ku hopi entusiasmo, ku ánimo. No tene miedu, mi amigo i mi amiga. Mi ta deseá boso tur hopi forsa, ánimo, na bo famia, risibí un bendishon espesial i na tur nos enfermonan, bèrdat? I bindishon di Dios Todopoderoso, Tata, Yu i Spiritu Santu, baha riba boso, keda semper ku boso. Amén. Maria, Mama di nos tur, pidi pa nos. Te djaluna ku Dios su poder. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.